Las zarigüeyas no son peligrosas como muchas personas creen. Son animales tranquilos que ayudan mucho al medio ambiente y sin darnos cuenta también al ser humano. Se alimentan de garrapatas y otros parásitos. Esto ayuda a disminuir enfermedades que pueden afectar a los humanos y a los animales. También comen animales muertos y restos orgánicos. Funcionan como limpiadores naturales, evitando malos olores y enfermedades. Cuídalas.